Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Kararag tayo. Manakabalin kay nagnanayon nga Dios sa pumi nga nailangitan, yebkas mi uwapo, tinaindaklan nga panagyaman mi, kadagiti aglaplapusanan nga bendisyon nga isagsagot mo kada kami, agyaman kami apo, iti barumanen nga agsapa, ket intunda na kami ti daytoy sanktuaryom tapno agyaman ken agdaydayaw ken ka. Dawaten mi nga ruduapo, ti panangidalan mo sagtunggal maysa kada kami, kabayatan daytoy nga serbisyo mi. Dalusan na kami kadiwapo, tapnon may kari kami manen nga umawat, kadagiti sasaom. Kastamit uwapo nga bendisyonam ti anak mo nga aramatem nga mangiwaragawag, kadagiti sasaom ita nga aldaw. Pakawanen na kami uwapo Diyos, kadagiti adu nga labsing mi, kadagiti kapadami nga tattao nang nangruna dita sangwanam. Amin dagito uwapo dawaten mi tinapatig nga nagan niya po mi nga Jesus. Amen. Denggem uwapo, denggem dawat mi, ipangagbuka di, araraw mi. Amen. Tunggal maysa nga umawag, tinagan ti Apo, ket maisalakan to. Umay kayo nga rod, ket ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, iti dayjay na pudno, ama makawan. Umay kayo nga rod, agdaydayaw tayo, dayjay man nakabalin amin amang isalakan. Kidawek ti tunggal maysa kanya tayo, siya sino man dumawat ti pamakawan, idaton ti biag na, kenapo, kidawek ti panagparintuming tayo, bayat ti natal na tugar, ti organo, ti intay, panangkid daw, ti pamakawan niya Apo. Buena po. Tulungan na kaliya po, Amangi. Daton ti biag ko. Tulungan na ka po. Agkararag tayo, manangasi ken managparabor nga Apo a Dios. Nagbasol kami ken ka ken saan mi nga impangag, wenno impateg dagiti bilin mo. Naimon, naagom, ken dagiti laing pagayatan mi ti sinurot mi. Saan mi nga impangag dagiti saom, ken saan mi nga impateg ti tulag mo kadakam. Tulungan na kami nga mangidaydayaw ken mangitanok ken ka, iti amin a panawen ken ti amin a disu. Mawaw dagiti kararwami ti sibibiyag a danum ken ka. Penneken na kami iti ayat mo, tapno agsubli kami ken ka, ket maibaon kami, tapno punwen mi ti lubong iti asi ken parabor mo. Itinagan ti anak mo ani Jesucristo nga Apo ken babayen ti bilig ti Espiritu Santo nga agtrab-trabaho iti uneg wenno kaunggan mi. Amen. Amen. Iturong nakat ken ka pala na sem tinidalan ko pagranyagem kad rupam kanya tapno sikala di pagnaeda. Amen. At datayon iti panawen nga maurnong dagiti sagsagot tayo, nga agpaay ti paramid ti multi-purpose building.
Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Good morning. Ayan, naimbag nga aldaw met nga daytoy nga aldaw ti Domingo ket isu iti panang celebrar tayo iti Domingo ti Pentecostes ket ti Iglesia Kristiyana ket sangsang kamaysa nga mangiselebrar iti daytoy nga aramid iti iglesia ti dagiti nang nangruna kadagiti na duma-duma nga iglesia nga daytoy nga Domingo ket makunang Domingo wenno aldaw ti Pentecostes. Kablawan tayo iti tunggal maysa nang nangruna kadagiti adda iti sanktuaryo tayo agyaman tayo ti presensya ti tunggal maysa kanya tayo kita nyo man, nagita kaabayo, gyamanak, daka dito kabsat, kablawan nyo mamat isuda, kakabsat, no, di yung amamu, saludsudin nyo mo naganda, tapno kastagat maam-amu yung mat, dagiti kapamatyan tayo nga Ilocano, amu yung mat, ti konteksto tayo nga kailukanwan, na duma-duma nga lugar, tinagyanan tayo, na duma-duma nga iglesia, tinagapuan tayo, nang nangruna iti norte, ken daduma pa nga paset, ti pagilyan tayo, nga magyaman tayo, pinagmaymaysa na tayo ni Apo iti daytoy nga iglesia tayo dito Central UMC tapno kasta ket agtultuloy nga agdayaw ken agyaman ken Apo ken kastamet dagiti kadwa tayo iti online nang nangruna kadagiti adda iti abroad agyaman kami ti agtultuloy nga panakipasetyo iti daytoy nga aldaw ti Domingo ken kastamet kadagiti kakabsat tayo dito'y pagilian tayo. Sa dino man tiayan nyo, dito'y Metro Manila, Greater Manila area, ket anyaman ada dagiti gundaway nga ipaay ni Apo nga makaapang kayo dito'y ket maawis kayo nga umay dito'y iglesia tayo, dito'y Central United Methodist Church, dito'y Ilocano service. Ket agyaman tayo iti daytoy nga kanito. Kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas itatakit birthday ni May Princess Benigno ni Princess Payawan Ameriza May Razalan Denise May Asuncion ken kastamit ken ni intunod 20 ket birthday ni Segundina Bayudan ket intunod 22 ay ket birthday ni kabsat nga Alfredo Flores Jr. Ket into no 24, birthday ni Flora May Vicente. Ket into no 25, ket birthday ni Bernaline Lebian Topinyo. Ken Ria Shamin Tuddaw. Gyaman tayo, iti daytoy nga lawas, nga impaay manen ni Apo, iti biagyo, iti panakadanon, ti maysa nga tawen, kadagiti biagyo, inayon nga, ti maysa nga tawen, katagtultuloy, nga bendisyon ang nakayukuma. Ken kastamet, nga wedding anniversary, nakabsat ads, ken ni Alma May Mendez, into no 25. Happy anniversary, kadagitoy nga kabsat tayo. Ken kastamet, nga gyaman tayo, dagiti kadwa tayo iti gimong tayo tatano adaman dagiti umuna nga gundaway nga makaapan dito Central UMC kidawek man di pa nagtakderyo kakabsat wenno ipakingato man dagiti imayo tapno kastakit makablaawan da kayo mo dagiti nang nangruna kadagiti umuna akanito nga makadwada kayo dito Central UMC ket gyaman kami ket sapay la kuma nga numabalin ket sapulin nyo man DJ Facebook page iti Central United Methodist Church ken DJ Central United Methodist Church Timpuyog fellowship tapno kastaket may ramang kayo nga kaspaset iti daytoy nga Facebook page tayo tapno maamuan nyo dagiti na duma-duma nga aramid nga may pablaak iti daytoy nga Facebook tayo iti daytoy Central UMC ken kastamet nga kablaawan tayo, ti maysa nga dagiti paset, iti iglesia tayo dito ay Central, ken kastamet ti Ijay Sanchez Mira, nga ni Mayor Abraham Bagasin, ket nagunod na ti award nga Most Influential Mayor and Humanitarian Hero of the Year. Kaya tagyaman tayo, ti Apo, kas paset, kas panagserbina ken Apo, babaen iti ilida, ket nagunod na dagitoy nga award nga impaay iti gobyerno tayo. Ket gyaman tayo ket ti Dios ti maytan-ok ti mapadayawan ken
Idanon tayo met, ti panangkablaaw tayo, gapo ti kinapudno na nga agserbi ken Apo babaen ti ili nga Ilida ije Sanchez Mira Cagayan. Kino sino man dagiti kakabsat tayo nga makamamo kanyada, idanon nyo, dito yung kakablaaw tayo, dito yung Central United Methodist Church, dito yung Ilocano Service. Ken kastamit, nga madamdama, at dati maaramid nga multimedia seminar, kidawek man, dagiti agtutubo, nga makipaset kayo, iti dito yung aramid, how to create PowerPoint. Ken tapno kasta, ket manay-nayunan pa nang nangruna data yon iti digital age. Ket mapasamak after the English service ditoy Garcia Hall. Ken madamdamamit adda mapasamak nga local church Bible quiz. Ket no siya sino man ti mangabak iti junior ken senior level ket isuda ti lumaban iti PAC. Daytoy sumaruno nga bulan. Ket into no July met at dati maaramid nga National Bible Quiz amin nga komperensya no sino man digay nangabak ket umayda ditoy central sa ti pakaramidan na iti daytoy nga National Bible Quiz ket dakkel met ti premyo na kakabsat 50,000 ti agbalin nga National Bible Quiz champion tayo ditoy intero Pilipinas nang nangruna kanya tayo nga Metodista. Ken kastamit nga adda maaramid into no Sabado nga Thanksgiving fellowship dinner wenno dito ko na tayo nga Evening of Hope and Night of Music and Inspiration. Paset daytoy iti panang celebrar tayo iti lasod ti makatawin ti 125 years iti iglesia tayo ket adda ticket na kabsat ket kidawin tayo man nga makipasyat kayo tapno kasta ket makapulapul tayo met dagiti dadduma pay nga kapamatyan tayo manipod iti English, Tagalog, Vesper, GCCF ken kastamit iti Ilocano kidawin meman nga suportahan tayo dayto nga aramid ket ti Ilocano service inikanda tayo iti 70 tickets nga tigatad na ket 1.5 ket mausar daytoy tagtultuloy nga proyekto tayo dito iglesia tayo dito Central UMC. Ngem no partner kayo nga mapan, agasawa kayo, ada ka no discount na, 2.5 lang inin. Ngem no agmaymaysa ka, agmaymaysa ka, ket 1.5. Iso nga dapay inim nga aldaw nga agsapul kayo, ti kadwayo tapno kasta kay ada discount na kano. Sa mangrabraba ka lang kakabsat. So kidawik man, ket adamit sponsor nga 5,000 tigatad na, ket siya sino man nga mapan iti daytoy wenno sumuporta ket maawis kayo met ti intay sangsang kamaysa nga panagmula iti nasurok nga 300 trees ijay Marikina watershed ijay Boso Antipolo Rizal ket umay tayo agmula into no June 8 iti dijay nga lugar. So kidawin mi ti presensya yo tapno kasta ket masuportahan tayo. Ngem kidawin mi ti panang suportayo kasi no gumatang kay ti ticket ikanda kayo met ti imula yon to paset iti programa ti iglesia tayo. So mabalin sa pulin nyo lang ni Fiscal, ni Nanay Sel, nila Ate Des, ni Ate Melinda, kinagitidado mga laiko tayo iti Ilocano tapno kastakit makagatang kayo ti maysang ticket when couple duwa kakabsat ti Philippine Annual Conference session tayo ket mapasamak into no May 28 to 31 ijay ditoy di pakaramida na dito Central UMC. So kidawi memete tultuloy nga panangikarkararagyo iti iglesia tayo ti dandani manen nga umadani nga komperensya ket amuyo met no komperensyan ke isuman manen ti panagsagsaga nami kas trabahadores yo ken apo no mayakar kami wenno ma-retain kami. So tultuloy nga ikararag tayo met ti panangidangulo dagiti DS tayo ken kastamet dagiti obispo tayo. Ken into no Sabado, adamit mapasamak nga Campus Ministry Summit 2024. Kidawek man amin nga estudyante nga suportahan nyo daytoy
ket maawis kayo aging kana 8 to 3 daytoy ket mapasamak di Garcia Hall. Ang kayo nga madanangan at dain sagana nga pangaldaw ken merienda kadagiti amin nga estudyante sakbay nga malpas man lang iti daytoy nga school year 2023-2024 ket agkaron tayo iti Campus Ministry Summit. Ken kastamet into no Domingo iti oras ti 1:30 aging nga alas 3 ket adda mapasamak nga a family code, a new family code seminar nga maaramid dito'y kapilya tayo. Dito kit nirugyanan idi ni fiscal nga nag-lecture about the senior citizen, ket dito ket about the family code of the Philippines, the new family code in the Philippines. Ket agbalin nga guest speaker tayo, ket may isa nga lawyer nga gapoy di Manila Trial Court nga isunto ti mangtid ti lecture ket dito ket mapasa iti gayam cubicle kano ket kidawen ti mangidangulo nga agbalod nga sino dagiti kayat da tapno kasta ket adda ti sangsang kamay sang pagsasangwan to kalpasan ti aramid daytoy nga seminar kakabsat. Agyaman tayo ken Apo ket agtultuloy nga ikararag tayo dagiti aramid ministeryo misyon ken proyekto ti iglesia tayo kas maysa nga iglesia ditoy Central United Methodist Church. Kidawek man ti panagtakdir tayo ket alamanwen tayo man abrasain tayo man ti tunggal maysa bayat ti panangkankanta tayo iti timpuyog iti Kristiyano. Sanghayo ipamati inanama kenalanayat Iti epistola tayo, masarakan iti Roma, may 8 nga kapitulo, manipod iti 12 nga bersikulo, aging gana iti 20 aging gana iti 27, akastoy iti mabasa. Taammo tayo nga agpapanita, kas iti agpasikal, agas asog tirigat tentero, asa nga parswaan. Ngem saan laeng at isang nga parswaan, uray datayo nga daan ti Espiritu kas umuna asagot ti Diyos, agasog tayo met iti kaunggan tayo, bayat iti pananguray tay, iti panagbalin kada tayo ti Diyos, nga anak na ken iti panangwayawaya na kada tayo. Ta na isalakan tayo, babaen iti namnama, ngem no makita tayo at namnama tayo saan na pudno anamnama. Tas sino kadi iti mangnamnama iti makita na ngem no namnamaen tayo ti tay pay makita urayan tayo asianos. Kastamet nga ti kinakapoy tayo umay na tayo tulungan ti Espiritu tadi tay ammo ti umno a panagkararag ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kada tayo ti Dios kadagiti asog adi kabailan dagiti nga ibalikas. Makita ti Dios tinaguneg ti puso ti tao
ket amuna iti pampanunuten ti Espiritu, agsipod ta idawdawatan na ti Espiritu, dagiti tattao ti Diyos, kas pagayatan ti Diyos. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal maysa kadatayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Juan ti kapitulo 15 bersikulo 26 aging ganat 27 sa tayo malatiw iti 16 bersikulo 4 aging ganat 15 ket kastoy iti mabasa tayo. Umayto ti mamagbaga ti Espiritu ti kinapudno manipod iti Ama. Ibaon kunto kada kayo manipod iti Ama, ket agsaunto amang paneknek ti may papan kanyak. Agsaksi kay tumet iti may papan kanyak, ket makikadkadwa kayo kanyak manipod iti damo. Diak insigsigod nga imbaga dagitoy kada kayo, agsipod ta addaak pay idi kada kayo. Ngem ita ta inakon iti nangibaon kanyak, awan kada kayo ti agsaludsod no sadino ti papanak. Ket ita taimbagakon kada kayo, agladingit kayo. Ngem ibagak iti pudno kada kayo, pagimbagin na kayo metlaing no pumanawak. Tano jak pumanaw dinto umay kada kayo iti mamagbaga. Ngem pumanawak ibaon kunto kada kayo. Ket inton umay paneknekan nanto dagiti tattao ti lubong nga agbiddot da, maipapan iti basol, maipapan ti kinapudno, ken maipapan ti panangukom iti Diyos iti lubong. Nagbiddot da, maipapan iti basol, manipod ta saan da na mamati kanyak. Nagbiddot da, maipapan ti kinapudno, agsipod ta mapanak ken ni Ama, ket didakto makitan. Nagbiddot da, maipapan ti panangukom, agsipod ta na naukumen iti agturay daytoy alubong. Adu pay ti ibagak kada kayo, ngem di yu pay kabailan nga awaten ida. Ngem inton umay ti Espiritu ti kinapudno, idalan na kayto iti nananay a kinapudno. Dinto agsao iti bukod na apan nakabalin, no di ket ibaganan to dagiti mangyeg na, ket ipakaamunan to kada kayo dagiti mapasamak. Itanot nanto iti idanon nanto iti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kukwak amin takukwa ni Ama, daytoy tigapunak a kinunak, nga idaton nanto ti Espiritu, ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Diyos, ti may tanok, ti panakaibasa, ken tintay panakaidingeg, tinasantuan asasauna. Amen. Amen. Isa sa manaragsak sa sasaong anaragsak sa mamabiyag. Amen.
Diyos ti may tanok, ti tayo panangdingeg, iti mensahe, babaen ti koro tayo, kitagyaman tayo kinaapo, kadag iti baro nga kadwa tayo, nga paset, iti Ilocano choir. Kaya siya sino man, kada kayo kakabsat, ti adda iti talento na, nga agbalin, nga paset ti choir, kit dawimbi ti panaki pasetyo iti koro tayo iti Ilocano. Kahit kuman nga basahin manipod kadagiti aramid dagiti apostoles iti kapitulo 2 bersikulo 1 kadagiti sumaganad ket kastoy iti mabasa tayo. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes na urnong da amin iti maysa a lugar. Pagamuam nakangyegda iti danarudor a naggapo sa dilangit. Kaslaungor anapigsa nga angin anang punno iti intero abalay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy nga nagwaras iti saggamaysa nga diso at tunggal maysa kadagiti adda sajay. Kasta anapno da amin ti Espiritu Santo ket mangrugida nga agsao tinaduma-duma nga pagsasao kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda dagiti relihiyoso at tao nga nagnaed ijay Jerusalem nga nagaputi na duma-duma a pagilyan dito'y lubong. Idi nangyigda ti danarudor nagsangsangpet iti adu at tao nasdaaw da amin ket nangyigda ida nga agsasao kadagiti bukod da a pagsasao. Gapu iti napalalo si daaw da kinunala saan aya at taga Galilea dagitoy at tao apay nga rod agsasao da iti nakayanakanda a pagsasao, adda kada kayo iti taga Parsya, Media, ken Elam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, ken Asia. Adda pay kadagiti kada kayo at taga Phrygia, ken Pamphylia, Ehipto, ken kadagiti sakop iti Libya, iti Asideg, iti Serene. Addamet dagiti taga Roma, Hudyo, ken Hentil, apasurot dagiti Judaismo. Hudyo. Naggapumet ti daduma ije Creta ken Arabia no pay kastan nangyeg tayo amin ida nga agsasao iti pagsasao da may papan kadagiti na indaklan nga aramid ti Dios nasdaaw da amin ket saan da mailawlawag daytoy isu ti pagsisin naludsudan da anya ti kay papanan daytoy ngem adda kadagiti nagrabrabak kadagiti namati nabartek dagitoy at tao kinunada. Tila nga ti Espiritu Santo. Ti mabasa tayo, kadagiti paset ti maysa iti United Methodist Handbook tayo, gihimnal tayo, ket kinunana, iti sao nga Hebro, iti sao nga Pentecost, Espiritu Santo, ket dandani kano agpapada ti kayat na asawin ti Espiritu. Nga ti kayat nasawen ket angis wenno angin. Kastamat ti pagsasao nga Grego, kasta nga halos agpaparehas damet ti kayat nasawen. Kasla angis ti Dios, kas ti sagrado nga angin, ket dagitoy ti kayat na asawen. Kas mabasa tayo iti surat ni Juan, chapter 3 verse 8 kinunana, saan na makita wenno maigaman ti Espiritu Santo? Kas kinunana agpuyupoy iti angin iti sadino man akay kayat na. Mangyeg mo iti awir na ngem di mo ammo ti nagpaggapuan na wenno pagturungan na. Kasta ti mapasamak iti tunggal maysa a mayanak ti Espiritu. Iti credo tayo nga mabasa met lang di United Methodist Hymnal tayo kinunana, mamati tayo ti Espiritu Santo, ti Diyos nga agdama kada tayo amang iwanwan, mangliwliwa, ken mangpapigsa. Isut gapuna nga ti Espiritu Santo, marikna tayo, kadagiti panawen nga agkarkararag tayo, agiinadal tayo, iti sasauna, nang nangruna ti kasuratan na, ken kastamet, kadagiti daduma nga pasamak ti biag tayo nga adda iti narigat nga agdesisyon tayo wenno kadagiti panawen nga adda ti pangngeddeng tayo nga narigat kadagiti bibiyag tayo
Wenno kadagiti paset ti biag tayo nga aramidin tayo ti pagayatan na. Ngem marik na tayo ti Espiritu Santo kadagitoy nga aspeto ti panagbiag tayo. Isut gapuna nga ti aldaw ti Pentecostes ket maysa nga naindaklan a selebrasyon para kanya tayo kas maysa nga iglesia. Numampay tinawen nga agtitimpuyog tayo kas maysa nga iglesia, mangngeg tayo dagiti istorya no kasano nga nayanak iti iglesia tayo babaen iti aldaw ti Pentecostes. Kas kinunana kadagiti babasain ko na ididumting kano ti Espiritu Santo dagiti apostol kas iti angin nga addaan kadagiti dila akasla apoy nga agsalsala kadagiti ulo da dagiti tattao manipod iti amin a nasyon adumngeg kadagiti apostol nga agsasao iti bukod da pagsasao ket nasurok at aluribo ti simmungbat babaen ti pannakabaw ti sarda ken Kristo. Sut gapuna nga makita tayo iti naindaklan wenno pintas nga napasamak babaen iti dayta nga kanito iti aldaw ti Pentecostes. Ket dayta ti pintas na kas maysa nga iglesia tayo nga nagmaymaysada kadagiti aramid ken Apo ken kasta tayo met iti daytoy nga agdama nga kanito kas na mati ken Kristo iti dagitoy nga panawen dagiti trabahadores ni Apo ken dakayo nga lalayko ket inikan ni Apo Jesus tapno kasta ket mangibingay met kadagiti mensahe ni Jesus kadagiti dadumapay babaen ti panangiwaragawag tayo kadagiti sasao ni Kristo dagiti panangkangeg tayo kadagiti naduma-duma nga kanta kadagiti media platform babasahin nga libro nga paiso nga dakkel ti tulong na kadagiti biag tayo tapno kasta kas iti Santo nga Espiritu makita iti presensya ti Espiritu Santo kadagiti biag tayo. Adalata dagiti siyayat nga kas kinanak kanya itata adalata dagiti siyayat at tumulong nga miyembro iti misyon wenno aramid ti iglesia tayo. Gapo ti Espiritu Santo ngamen isut ng ted kadakwada iti gaget ken sirib aming ibingay ti anyaman nga adda kanyada ken kastamet ti mensahe ni Jesus. So nung makita tayo, ti aramid ti Espiritu, dakkel ti pagbaliwan, wenno pintas nga manapasamak, nga isumet, tinapasamak, iti umuna nga Pentecostes, nabukel ti iglesia. Ket manipod kanya tayo, iti daytoy nga kanito, itultuloy tayo dayta nga aramid. Ket babaen ti presensya ti Espiritu, datayo ti mangitultuloy amang papintas ti aramid ken Apo babaen ti iglesia tayo. Isut ko na saan ang makita ti Espiritu ngem mailadawan ti naduma-duma alanga. Ngem dakkel ti kayat na nga ipaaramid kada tayo kas namati ti Espiritu nga agtalinaed kada tayo. Kas ti mabasa tayo ti umuna nga langa ti Espiritu nga mangipakita nga ti presensya ti Dios adda kada tayo kas la apoy kunana. Hanga di apoy nga kasi no adda ti apoy kanyayo di mauram tayo ya kunana tayo. Ngem anya ti kayat na asawin ti apoy. Kas maysa kadagiti manurat nga insurat ni Amanda Williams kunana nga impataros ti apoy ket nabileg nga mangbalbaliw a puwersa nga makita iti Biblia kas simbolo ti kaadda ti Dios nga isot mangukom mangdalos ken dadumapay kasla ti Biblia masansan nga irepresentar na ti apoy ti dayag ti Dios kinasanto panangukom panangdalos ken kaadda ti Dios. Isu nga no adda dagitoy nga banag kadagiti biag tayo ti apoy nga iparparangarang ti Pentecostes ket adda kada tayo. No mapay ipakita ti apoy isukumat tinapudot nga ayat ti Espiritu kanya tayo.
Babaen ti apoy ipakita na nga napudot kuma dagiti ayat tayo iti pada tayo. Nga isot mangted ti silaw wenno manglawag kadagiti pampanunot ken puso tayo. Ken pabaraen na ti gagar tayo amang ibingay kadagiti ayat wenno sasao ti Dios kada tayo. Gapu ti apoy ti Espiritu Santo kadagiti apostoles idi timmurid na nga nangikasaba ti sasauna. Nagsauda kadagiti tattao amay panggep ken Kristo. Napabara dagiti tarigagay na amapan kadagiti amin asuli ti daga. Tapno ibingay dati mensahe na. Ket datayo met iti daytoy nga kanito. Datayo kas ti Espiritu amang ted iti gagar wenno tured amang ikasaba ti sasauna. Iso nga naipatakder iti simbaan na tapno itultuloy tayo ti pannakaisaknap ti ebanghelyo ni Apo kadagiti bibiyag tayo. Ti saludsod ko kakabsat, mano ti bilang nga Kristiyanon tinayasidig tayon ken Apo, babaen ti kapadasan tayo, nga ti apoy nga ayat nga yawat ni Kristo kada tayo, ket nakita ti sabali, ket napalasan daga po kada tayo. Maysa kadagiti research, ti evangelism explosion, ti Lifeway research kunana, the longer we're followers of Jesus, the more our passion of telling others about Him wavers. Tidakis na kakabsat, bayat nga bumaybayag tayo, nga anak ni Apo, wenno sumursurot ni Apo, dijay gagar tayo, nga mangiwaragawag, ti sasauna ti sabali, inot amapukaw. Ket daw ko kada kayo kakabsat, agtultuloy ko nga ti apoy, ket agrangarang, mangpabara, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Saan kumaanga jay sa baling espiritu ti mangpabara kanya tayo kakabsat. Hanga jay espiritu dagiti nasanger ngayon inumin tayo ket no napabara tayo nakadadon ti iwarwaragawag tayo. Nagadu ti maibagbaga tayo. Adakas ta kanyayo, kita nyo man nagita kaabayo. No na ikainom, tinasangerin, tila ibagbaganan, tila iwarwaragawag nan. Ngem no awan ti bara ni Apo San Miguel, kasla natukkuulanin na bisikol. Ngem saan nga kasjay kakabsat? Kas maysa a Kristiyano, gapu iti Espiritu Santo na, akas la apoy nga imulog kada tayo, akas kapadasan dagiti imuna nga Kristiyano, mapaparbara tayo kumamit, tapno kasta maiwaragawag tayo, ti sasaona. May kadwa, kunana, sinandila nga apoy. Kitain nyo man, dagita dila, dagita kaabayo, kakabsat. Nagtaod kadi, ken Apo, ti isawsawang na, weno naggapo, ken ni Satanas nga kuna tayo. Didila tayo isut mangted ti pannakabael nga agsao. Isu nga no adda ti umil saan da makasao ngamin adda dagiti problema. Ngem da tayo nga adda kabaelan na nga agsao. Da tayo kuma ti mangiwaragawag met iti sasao ni Apo. Isut gapo na ipasumudaag na nga rod daytoy as simbolo nga ti Espiritu nga inikan na tayo ti laeng ti sirib nga agsao kadagiti tattao may panggep ken Kristo. Ti umuna nga Pentecostes nagsao dagiti apostoles ti naduma-duma nga pagsasao. Babaen kadagiti dilada. Kitain nyo dagiti pagsasauda. Kas kinuna ni Jesus, syakto ti bakaam mo, ti anya ti ibagayo. Ti Espiritu Santo nga rod, mangted,
itinaylangitan nga sireb, laeng tapno kastakit, ammo tayo ti agsao, babaen iti panangikasaba tayo. Ket kastamet ti dila, baset apaset ti baging mabalin na amang palangguad kadagiti dadakkel a banbanag. Dispensarin da kakabsat to, daman dagiti nagnagan nyo dito kakabsat, amok nga hangad da kayo dagito. Ngem no pakawanin da no da kayo. Amuyumot dagiti datayo nga kwan ada dagiti chismosa. Oo. Oh, kunana Marisol, maring tagasulsol. Marites, mare anong latest. Maris, mare anong chismis. Marieta, mare ito pa. Marisa, mare may isa pa. Maricon, mare confirm. Marina, mare ano pa. Mariposa, mare ipos mo na. Marison, mare sundan ko ang chika mo. Marife, mare feram pera. Mari Chris, mare krisis ngayon. Kaya na dumaduma pa eh. Ngimdaan kano di jayin kakabsat. Ada kano barutatan. Trina kanon. Hang kano nga oson. Trina traidor kanon. Angaw lang nagijay kabsat. Ngimsaan ko mga kasjay kakabsat. Ngamin kas kinunati Pilipos chapter 2 verse 11, kets silalatak nga ipablaak iti amin a tao ani Jesus isu ti apo ken pakaydaydayawan iti Dios Ama. Isut gapuna nga datayo kumakit agbalin nga instrumento ti panangarawagawag ti sao ni Apo kadagit babaen kadagiti dildila tayo. Ijay Santiago 3:5 aging gano 8 kunana kitain nyo laingen no kasano kalawa ti bakir nga uramin ti basit la nga apoy. Mayarig ti dila iti apoy kaslalubong anapnuan ti biddot adda na ituding a lugar na ti bagi tayo ket isaknap na ti kinadakes ti intero a kinatao tayo. Bayat ti panagbiag tayo, puuran na tayo iti apoy akasla aggapu iti impyerno metlaeng. Kabailan na ti tao amang paamo iti amin akita nga atap nga ayop, kadagiti tumatayab, agraman kadagiti agkarkaryam iti daga ken dagiti mabbiag a parswa ti taaw. Kinapudno na napnuan na amin ida, ngem awampay makapaamo ti dila, nadakdakis ken di magawidan ken makapatay akas latigita ti uleg. Kita nyo kakabsat, ti dila kadagiti bibiyag tayo. Ngem saan kuma kas kapadasan tayo ti Pentecost adda kuma panagbalbaliw. No ti dagiti dati nga dildila tayo adda kuma di panagbaliktad. Gaputi kapadasan tayo, gaputi iuulog ti Espiritu ni Jesus. Titunggal may sa Kanya tayo, mabalbaliwan kuma dagiti dildila tayo. Numampay adda dagiti panagbiddot tayo, adda dagiti panagkamali tayo kakabsat. Ngem magyaman tayo iti pamakawan na. Ngem saan nga lisensya nga ulit-ulitin tayo dagijay nga banbanag. Gapu tanapabaro, gapu iti Espiritu Santo nga inyulog na kada tayo. May katlo kasla kalapati. Ti kalapati ket simbolo ti kapya. Kinuna ni Jesus adda kumatal na kada kayo. Awatin nyo ti Espiritu Santo. No pakawanin nyo ti basol dagiti tattao mapakawanda ket mapataod ti kapya. No saan nyo apakawanin ida saan damet a mapakawan. Talna ken pamakawan ti inyawat ti Espiritu Santo. Insurot na tayo a mamakawan ken mamagkapya. Ket maaddaan tayo ti talna
ken ragsak ti kaunggan tayo, ket no awan ti talna, no awan ti panagpipin-nakawan. Sino ado kagura na dito ikakabsad? Sapay la kuma, tilikudan kadagiti pagkurkurangan tayo kakabsat, mamagkapya tayo kuma. Instrumento tayo kuma ni Apo Jesus, tapno kasta agbalin tayo ang mamagkapya, kadagiti bibiyag tayo kas pinili na. Anya ti kinunana di umuna nga Pedro 3:8-9, kamaudyanan na agmaymay sakay iti panunot kenrik na. Aggiinnayat kayo akas agkakabsat. Manangaasi kumati tunggal maysa kada kayo ket saan kayo nga agpalpalangguad. Diyo balsen dagiti agaramid kada kayo ti dakes. Diyo ilunod dagiti mangilunod kada kayo. Dawatin nyo kidi a bendisyonan nyo ida. Tati Diyos agsipod tadida ayaban na kayo iti Diyos nga inkarina a bendisyonan na kayo. Daytoy ti awis ni Apo kada tayo. Babaen ti kapadasan tayo tinapasamak ti ije Pentecostes. Idi nairugi ano bukel ti iglesia. Paset ti aramid tayo kuma kas mamagkapya. Ket babaen kadagiti nagkurkurangan tayo, nagbiddutan tayo kakabsat. Agbalin tayo nga instrumento daytoy. Masapol ti espiritu ang mamakawan. Isut gapuna nga sumikat sukita matin tayo dagiti biag tayo. No adarik na apanaganos ken kinamanang nga asi. Ti espiritu ang mamakawan ken tungpalbiag nga aramid gaputa adda kada tayo ti Espiritu Santo isu ti kapya adda kada tayo. No nagasat tayo iti no nakasagana tayo iti daytoy nga aldaw kakabsat. Ket kayat tayo nga umawat iti Espiritu Santo kadagiti bibiyag tayo. Agbalin tayo kumangarod nga mamagkapya. Ngamin babaen ti panangawat tayo ken Kristo. Makita kuma ti bunga ti Espiritu ket isu ti kapya. Sut gapuna iti daytoy nga aldaw nga naindaklan nga aldaw nga panangawat tayo ti Espiritu Santo. Agtultuloy kumangarod kakabsat. Nga agranyag, mapasgidan, manen dagiti puspuso tayo, ti espiritu tayo kinapo, ket maaddaan tayo kuma iti biag, baro nga biag, ken kinagagar, ken ayat ti Diyos, tapno kasta may waragawag tayo ti sasaunan. Kas kinunana ti Efeso, chapter 6, verse 18, agkararag kayo, bayat ti panagaramidyo kadagitoy, ket iti panagkararagyo dawaten nyo, at tulungan na kayo ti Diyos. Anyaman nga aramidin nyo, agkararag kayo, kas idalan ti Espiritu. Gapo iti daytoy, agsalukog kayo, ket di kayo maupay. Kanayon nga idawdayaw yun to, ti amin idaydayawan yu, dagiti amin at tao ti Diyos. Sapay la kuma, tati Espiritu ni Apo, ti agtultuloy, nga agtalinaed, kadagiti bibiyag tayo. Tapno kasta, ti pagayatan, ti langan ni Kristo, ti agtalinaed, kadagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Masapol ang mangitugot ti tunggal maysa, kasmayan no, ti sagot na kasmayan nurot timparabor ti Apo tayo Apo a Diyos tayo. Idaton tayo dagiti apagkapulo, karkari, ken datdaton a pagyaman iti altar, maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, anay parang kadagiti screen tayo.
kararag tayo. Tultuloy kami nga agyaman. Ken padayawan daka o apo kadagiti bibiyag mi. Babaen ti parabor nga impay mo. Iti likodan kadagiti kapadasan mi ti biyag. Adaan man karit. Problema kadagiti bibiyag mi. Nga magyamang kami ti kinamanagayat mo. Ti kinasantak ti ayat mo ken kastamet iti parabor mo agtultuloy nga ipay mo kadagiti bibiyag mi. Agyamang kami ken ka. Ket kas paset ti panagyaman mi ken panangidaton mi ti biyag mi ken dagitoy nga sagsagot. Maawat ko madagitoy kas paset iti panagyaman mi ket mausar ti panakay waragawag kadagiti sasaom. Ministeryo ken aramid ken proyekto ti iglesia mi. Ket iparukpok mo tinananay agrasya, bendisyon ken parabor kadagiti anak mo iti amin na kanito tapno agbalindamet nga bendisyon ti sabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Awan tuti ulep, anya manasip ngen, tani Jesus isut isilaw. Awan meti danak, liday weno buteng, nuar padat ditay sinaan. Kenti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Amin nga awit tay, rigat masagaba, supapakan ng tutgun-gunam. Tinadagsen a krus, banbanog ken puyan, balangtang at adu aragsak. Tila taleg, ken ti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Di tayo mapadas, lagi bayad na, no di tayo agtulnog ken kuanan. Kadagiti laeng, mangidaton biyag na, isudati bendisyonan na. Tila tale, kenti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Hintay Ngat ken kuana, amakikallaysa, ketong palentay tibilin na, magnatay amapan, pangibaunan na, ket baligin tutited na. Tila tale, ken ti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Kararag tayo, kakabsat. Ket kadawek met, panagparintuming tayo, kanigiti. Wala po iti daytoy nga kanitog, tultuloy kami nga agyaman, idaton, amin nga da kadakam, nang nangruna iti biyag mi kengka. Agyaman kami, o apo ti kapadasan mi, nga impay mo,
nga ti Espiritum tagtultuloy nga agtalinaed kadagiti bibiyag mi. Tapno ti pagayatam ti maaramid kadagiti bibiyag mi nang runa nga usaren nakam nga instrumento tapno kasna maiwaragawag dagiti sasaom. Wen apo gyamang kami ti manang tartarawidwed ti Espiritu Santum tapno saan kami nga agkurang, saan kami nga agbidot, saan kami nga agkamali, no di iso ti agtultuloy ang mangiwanwan, mangliwliwa, ken mangiturong kadagiti dana nga pagayatam tapno saan kami nga makaaramid kadagiti banag nga saan nga pagayatam o apo. Wen apo tulungan na kam kadi, ikan na kam ti sireb, usaren na kami o apo, kas anak mo nga namati ken ka, ket instrumento na kami nga usarem tapno adupay ti daduma nga tattao nga may kuyog mi ken ka babaen ti iglesyam. Tapno makita da iti agtultuloy nga presensyam kadagiti bibiyag da tapno padayawan ken agyaman da ken ka o apo. Wen apo kas maysa nga iglesyam ti Lucano service repeten na kam kad o apo iti pamati. Maysa nga panagserbi ken maysa nga namnama nga naggapu ken ka. Tapno saan kami nga agkurang ken agkamali kadagiti amin nga aramid mi. Wen apo dagiti adda kasangay ken kastamet kadagiti anibersaryo kadagiti kasarda gyamang kami may satawen manen nga impay mo bendisyonam kadi o apo tultuloy nga sikati makikaadda kanyada dagiti nyaman dagiti plano da o apo ti pagayatam ti maaramid ket naynayunam pa iti ayat kas ti impay mo kanyada apo nang runa kadagiti anibersaryo kadagiti kasarda. Kastamet o apo, kidawe mi, dagiti adda sagsagubanit da, dagiti adda sakit da o apo, ikam kadi o apo, tinananay apigsa ken laing, tapno kadagiti amin nga aramid da, mariknada, iti presensyam, tapno maaramid da, dagiti inkumit mo nga trabaho, nga panagserbi, babaen kadagiti pamilya, ken ti iglesyam. Anyaman dagiti saksakit, nga da kadagiti bagbagimi o apo kidawe mi nga palaingin na kami usarem dagiti agagas mangagas ken dagiti pagagasan o apo tapno kasta agbalinda nga instrumento tapno maisubli tinananay apigsa ken laeng kadagiti bagbagimi o apo ken kastamit kidawe mi o apo agyamang kami kadagiti anak mi nga agturpos iti daytoy nga mauudi nga alaldaw iti school year 2023-2024. Agyaman kami ti sirib panangaywan mo o apo, panang tultuloy nga panangted mo ti provision mo kadagiti pampamilya. Tapno maipaay mi o apo iti nasaysayaat nga masakbayan para kadagiti anak mi. Agyaman kami met apo kadagiti anak mo ngagsapsapol trabaho, ipaay mo kadi kanyada tinananay nga usarem nagiti instrumentom tapno maadda-anda kadagiti trabaho da. Dagiti adda trabaho na nignegosyo da o apo sika kaditi mangtedmet ti sireb ken laing. Tapno saan da nga agkurang ken agkamali kadagiti amin nga aramid da ket makita da ti ladawan mo kadagiti bibiyag da kas paset kadagiti negosyo, kadagiti trabaho nga inkumit mo ken impaay mo ti tunggal may sa kanyada. Wen apo agyaman kami met kadagiti kadwami gagay nakadwami iti uneg ti iglesia mi. Anyaman dagiti araraw da, anyaman dagiti kiddaw da o apo. Sikakadi o apo ti mangipaay tinananay nga presensya ti Espiritu Santo tapno kasta makita da tinagpayduma nga addaan pamati tapno agtultuloy da nga agrukbab itinagan mo. Wen apo kidawi mi ti liwliwa panang tarabay mo ti pamilya nang nangruna kini May ti ipapanaw ti maysa nga paset kadagiti pamilyada wen apo ti presensyam kaditi mariknada o apo ti likudan ti ipapanaw
ti paset ti family da. Kidawe mi ti Espiritu Santo amang tariwidwed kanyada. Tapno maikanda tinananay nga liwliwa, namnama, tilikudan, kadagiti pasamak, ti biyago, Apo. Wala po, adupay, dagiti kidaw mi, kayat mi, nga idatag ken ka. Ngem amom, dagiti kasapulan mi, amom, dagiti dawat mi, ket mangnamnama kami, nga impayumon, dagitoy, ket ingkam inawatin, babayen ti pamati mi, ken ti presensya ti Santo nga Espiritu. Ket maminsan kadimanin, wapo, nga tulungan na kami, ti daytoy nga lawas, nga saan kami nga agkamali, kinagkurang kadagiti amin nga aramid mi, tapno kasta, sikati may tanok, aging ganan tumanin nga agkikita kami, kas maysa nga paset ti pamilya, iti Ilocano service tapno agdayaw, ken agyaman, ken kawapo. Pakawanen na kami, kadagiti amin nga nagkurangan mi, ket kastamet ti pamakawami, kadagiti nagkurang kada kami. Dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Pangibaunan na ket maligin tutited na itin mangidatun biag na balang pan at isut kun tila talek ken ti panagtulnog isulaeng ti dalan amapan ken Jesus. Ti ama ken anak umam ken Espiritu liliwan dayawen na kakabsat ken Kristo, ti panagdaydayaw tayo ket nalpasen. Ngem tin tayo panagserbi, iti lubong nga ayan tayo ket mangrugi. Ket agtultuloy nga presensya, talna kapya ken bendisyon, ti ipaay ti Diyos, ti agnanayon, a Diyos ket titunggal may sa Kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.